Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, a wid yakk i ɣ-d-yettwalin. Ansuf yes-wen ɣer tedwilt tamaynut srid si Montréal. Tagi d tadwilt neɣ d tidwilin a ɣ-d-yezknen leqdic i d-yettilin sɣur Leqbayel ay yettidiren di tmurt n Kanada. Ama d timliliyin neɣ d timeɣriwin, d tijmilin ad d-yettilin i wakken ad snernin idles aqbayli neɣ amaziɣ s umata. Tadwilt-a d tamezwarut, ad nwali deg-s udem n temdint n Montréal. Akken yakk i neẓra, qessiḥet ccetwa n Kanada. Ttṣubbut-d tfesniwin alamma ddaw 30. Lameɛna, akken i teṣɛeb ccetwa i yelha unebdu. Imi deg unebdu yettili aṭas n zzhu d umerreḥ, aṭas n leqdic i d-yettilin ɣef udles akked uẓawan deg izenqan. D aya i s-d-irennun ccbaḥa s waṭas, armi i d-ttasen ɣur-s d luluf n yimerrayen si yal tama n ddunit. Mebla leɛḍil, ad ken-neǧǧ ad twalim reportage-agi, nessaram Ɣas asemmiḍ d win i iqessiḥen, imezdaɣ n Kanada, amecṭuḥ ameqqran, tteffɣen ɣer berra i wakken ad uraren addal n ccetwa. Amedya ayen imucaɛen le ski neɣ aḥnuccey. Ar taggara n waggur yebrir, tifasniwin d tid i ibeddun ttalint. Deg waggur n magu, adfel d win i ifessin s ttawil, i wakken ad yeǧǧ amḍiq i tefsut. Udem nniḍen n tzegzew ay iɣummen Kanada. D tugnit i yimezdaɣ ad ffɣen am iberriqen. Di lawan-agi, yal tibḥirin, les jardins, ččuren d imezdaɣ i wakken ad steɛfun, ad lḥun neɣ ad xedmen addal. Tizduɣin i yecban les cubes, dɣa d tid i yettwaxedmen deg yiwet n temzikent n useggas 1976. Deg unẓul n Montréal, ad naf tamdint taqdimt i d-qesden aṭas iḥewwasen. Ma d yella amkan Jacques Cartier, netta d amḍiq unecraḥ deg i ttemlilen inaẓuren i iqeddcen deg iḥricen imxalafen, amedya, le dessin, lmakyaj neɣ ayen nniḍen. Montréal d tamdint i ijebbden ɣer tama-ines ddeqs iɣriben si yal leǧnas i d-ittasen si ddunit merra. Ladɣa Izzayriyen, nutni daɣen ttruḥun ɣer tmurt-agi-ni ttnernayen yal aseggas. Azniq n Jean Talon neɣ amkan i ssawalen Magreb amecṭuḥ. Ad naf leqhawi s yiwen n wefrag neɣ les terrasses i yecban leqhawi-nni di Lezzayer. Llant daɣen tḥuna anida i znuzayen yal isufar n lmakla. Dɣa ulamma d iḥeffafen izzayriyen ɛummen deg uzniq-agi. Montréal d tamdint tazegzawt i iɛummen tbeḥyar neɣ les jardins. Gar-asent le jardin botanique. Ad naf deg-s yal lawan ahil d amerkanti, timeɣriwin, timzikniyin neɣ ayen nniḍen. S tjuma i iwessiɛen le jardin botanique, ad naf leṣnaf imxalafen n yimɣan neɣ ijeǧǧigen i yettilin di ddunit merra. D amkan ifazen i uḥewwes. Deg tebḥirt-agi neɣ le jardin botanique, tettili-d yiwet n tedyant. Tadyant-agi-ni mu qqaren Mosaïculture neɣ l'exposition Mosaïculture tagreɣlant n Montréal. Deg wahil-ines yiwet n temzizelt anida i ttekkint azal n 20 n tmura. Yessexdamen imɣan i tteẓẓun i wakken ɣer taggara ad fken udem n bnadem neɣ iɣersiwen neɣ ayen nniḍen. Montréal d tamdint issexdamen idrimen meqqren d lḥerǧ i iwulmen ilmend tadyant-agi Mosaïculture ad tɛeddi akken iwata. Ar taggara ad tejbed ɣer ɣur-s imerrayen ad d-ittuɣalen yal aseggas. Ccbaḥa n Montréal d tin i yettzaden deg yiḍ, amedya tafewwart-nni i d-izgan deg umḍiq mu qqaren Place des Arts. Ad naf daɣen tinaɛurin neɣ les feux d'artifice, acku deg yiḍ d ayen i nezmer ad nwali deg waggur n yunyu. Anida yiwet n temzizzelt tagraɣlant i d-ittwaheggan, ttekkint aṭas n tkebbaniyin i d-ittuɣalen yal aseggas i teɣzi n sin wagguren yal taggara n ddurt. Akken i tettwalim, tulawin ttmakyint sɣur les professionnels. Sin akkin-a ad ɛeddint i wakken ad d-sneɛtent llebsa imxalafen n useggas i d-inulfan. Ttiɛad-agi-ni d win i d-ittheggin ahil d amerkanti deg wayen i icudden ɣer tanaḍt neɣ la mode agraɣlan. Montréal d tamdint yettaken azal meqqren i yidles, ayagi s usexdem ttawilat i ilaqen ilmend aḥric-agi d win dima ay irefden aqeddim ɣer zdat. Gar tedyanin-agi ad naf le tapis rouge neɣ taẓerbit tazeggaɣt, d tameɣra neɣ le gala de la disque, yettwaxedmen deg umḍiq mu qqaren Place des Arts, ayagi i lɛamma. Ar taggara ttwafkan warrazen i inaẓuren i d-yufraren. Tadyant-agi d tin i d-ittɛeddayen srid s ttawilat usiweḍ acku la télé. D tagnit daɣen i lɛamma i wakken ad ṭṭfen ttṣawer yakk d inaẓuren i ḥemmlen.